Basla khoroknwi tongmani. A khoroknwi no soman bhabe hamjago, belai khe hamjago. Phiya basla kusu tamo hwnkha manle, "Babu, ani sompoti ano bagwi risidi. Ani sompoti no ano bagwi risidi, ani manthai no ano bagwi risidi," hinwi. Bupha basla jahai samani khlai rikha. Boni sompoti jephuru boni yago phaikha, bo tamo khlaikha mane phalwi sirikha ni sok. Phalwi painai nokni okhorwi thangkha bina karone. Bupha bai kunu somporko, bupha kunu hinyawi no nije nije derawi buphani nokni okhorwi thangkha ni sok, rang tongo ba, jaga phalwi okhorwi thangkha. Hakhe bo tamo khlaikha hwnmale o je rang puisa tongma bai boni ja muchungmani, ja painani muchungmani, je baya bono bai tongna muchungmani khlaikha thangkha ni sok. Nogo tei kiphilliya. Rang to salsa painai. Emon din phaikha rang pai thangkha. Rang bo paikha, khoran bo wngwi thangkha ni sok. Asari nangwi thangkha. Obab ni jora wngwi thangkha ni sok. Bo tei buphani aro nokni okhorwi phaikha tei kiphilwi thangni bwkha phaiya boni. Tamo khlaikha hwnmale bo chanani bagwi to kisa nangnai ble, samung tangna phan nangnai ble hinwi khoroksa borokni aro thangwi samung naimano borok saka. Ani aro samung kwrwi hai phano wak miriknani aro nono ang talangwi man. Bo na khlailiya, karon samung kwrwi. A wak miriknani bagwi thangkha, wakni, wak khirogo klaijak chamungno chai ma tongkha ni. Tini o a Jews rok a wakno twi tamo hwnmale abo kaisa swraimung se ni sok. Bororok je Apha bai, Ishwar bai chalwi thangkhe swraimungo kalaimano kokno sao. Wak a Jihudini mote khe abo swraimung. Obhisap borokni thani o. Bahai khe obhisap phai. Aboni yagulo bo jephuru a chamungno chaphuru khe bo bwkhao muitu mankha, "Ari, ang to ani aphani nogo, ani babu nogo tongphuru o chana chabaiya, nungna nibaiya, aro be chakorrok tongbaio. Ang aro thangwi kiphilwi manglak de," hinwi bo bwkhao muitu mankha. Borok bahai khe kha kiphil. Kha kiphil man tamno hin. Bahai khe borok poriborton ong. Mon poriborton borok bahai khe khlai nai di. Bo okhorwi phaima se. Thangliya hinwi phaima se. Boni kung chukma sak tongma joto pai thangbai kha. Rang puisa tongmani. Kintu jephuru wak bai baksa chamungno chakha phuru kheno bo a boni je kung chukma sak sima bo bai thangbai kha. Aphuru kheno bo hinkha, "Ani babu naro ang kiphilmani hamnai. Chana chabaiya, ningna nibaiya, ang ani aphani thani bo, Ishwarni thani bo ang chaya khlaikha. Ang kiphil sinai," hinwi bo kiphil kha ble. Kiphilwi thangphuru nogo sosi sogwi ya kwmwi sao. Bupha sob somoino a baslano chinta khlai nogo barinda rogo, phata rogo himwi tongmani jora. Ani o basla kusuba tamo khlai tongkha, tamo wngwi tongkha. Karon buma buphani hamjakma bo joto saimano. Thik rik lete pata, rik kisi kasak jephuru kwchal manthai khe nuhukha buphale siri paikha. Ani sajla kiphilwi phaikha ble hinwi. Siri khokha ni sok. Ani sajla kiphilwi phaibaikhe tatari rik sunani, tukunani, tubui phaidi, yasi tam kaninani bagwi tubudi. Musuk rathadi, wak rathadi, ja mamani ratha siri chanani bagwi hinwi sakha. Aswk khe tongthokjak kha. Aphuru khe bo sakha, "Ani sajla thwi thangma se, man glak hinwi tongma se, kwmai thangjak hinwi tongma se, kiphilwi phaikha, phadi, chwng kaisa panda rilaiano, kaisa panda songchalaiano," hinwi. Obo tini ang je rwngthoma samani, abo ang kunu jagani haino nai samani, obo Sarboshaktiman Ishwar Jisuni kok samani se. Jisu boni bukhuktwi o kok okhormani. Tamni o kokno sakha sai de man. Tini o a maya gwnang Apha wngkha Ishwar. Srishtikorta. Nono ano swnamnaisa. O buphang waphang twima twilang jotono swnamnaisa. Chwng hinwi mano, o nokharok, o hayungrok ahaino phaikhe nai hinwi ahaino phaimaya. Tini o a ukore je khum tongmani, o khumno se chwng abiskar khlai manglak. Kwthang khum, plastic ni ya. Chwng khlai maya bo, ebo chwng swnam mani ya. Apna ap phaimani bo ya bo. Apna ap phaiya bo kun dino bo. Ebo hani peplai phaiya kun dino bo. Hothat chakle phaiya bo kun dino bo. Swnamnaisa kebo tongo. O nok bo ahaino hani peplai phaiya. Swnamnaisa kebo tongo. Busuli kalai khe swnamjak kha. Aboni bagwi a je nokha, ha bai nokha, je chwng mokol bai nukmani, nukya joto virus wngthun, joto jibanu wngthun, sabo swnam kha. A srishtikorta Ishwar, bono as a Apha maya gwnang, Sorbopita chini Apha chini Babu. A Babu bai basla kusu je deramani tamni dera kha sai de man. Chwng tini o a srishtikortano siniyani bagwi no chwng hakchal wngjak. Lama koro kha se. Siniya khe lama koro kha ble. Chwng kwbangma kotor rokomni uansuk laio. Abo hai no wngkha na, obo hai no wngkha na hinwi. Ani babu ba bo hai wngkha chwng sai se maya. Karon chwng chalwi thangkha, lama koroi thangkha. Aboni bagwi a je maya gwnang apha bai je basla chalma hai, a kacharma jorao chwng tamoni chalkha hwnmale chini thani o, chini obosta tamo hwnmale chwng rom simani. Elembago kaisa chini sastro sao chwng obo nailaiano. Rom simani 1:18 ang pornai oro. Chwng tini tamni a srishti korta bai chalkha, aswk hamjaknaisa bai. Aswk khairoknaisa Isor bai tamni tini chwng chalkha, tamni chwng bono siniliya. Bo ba chini bagwi dorkar de nang. Bo sara chwng chole cholino, bono karwi chwng chole tongwi mano. Phadi chwng oro tini uansuk laino chini obosta bo jaga. Chwng jodi kaham khe uansuk hwnkhe, sak sakno buji kha hwnkhe chwng a Isorni sraimungo chwng khlaina nangya. Oro sao, Kaitorno kiriyaui samung hamya khlainairokno chuknohani Kaitor jolijagwi yagul suwi phunukha hinwi sao. Tini o swngcharni joto borok tini chaya chukya khlai tongmani, joto para kaham khe bo kwrwi, joto para ono joto nogo no walaio, rilaio, hingsa nanglaio, butharlaio, koto rokomni gotona. Norok salsa bai uansugwi naikhe abo borokni phaikha o jinis rok. Bo jagani phaikha abo borok tongwi bo aswk khawi bo khawi narwgwi maya thana muchungwi bo thangya hinwi phano ma thango, khlaina hin, khlaina muchungya phano ma khlaio. Tini khobor rok jodi butharlai mankhe khobor pori glak borok. Khobor interesting tamo borok butharlaikha, borok kharwi thanglaikha, abai se gotona. Aboni bagwi oro sao je borok pap khlaio, je borok chaya khlaio, abo Kaitorno kiriya wngmani klai hinwi sao. Kaitorni thani-o chaya khlaijago hinwi sao. Borokni thani-o ya. Borokni thani to chaya no khlaio, hai phano Kaitorni thani-o chaya khlaijago hinwi sao. Pithibini joto borok papi hinwi o Bible sao. Kebo phano kaham kwrwi, khoroksa phano kaham kwrwi hinwi sao. Aboni bagwi oro sao, Kaitorno kiriyaui samung hamya khlainairokno chuknohani Kaitor jolijagwi yagul suwi phunukha. Borok samung hamya khlaiwi kubuino kholobwi tono hinwi sao. Salsa o je mura rok hathai rok wngmani tini obo twi thangmani je hakor rok wngmani mura rok wngmani kuchuk kuchuk tamni wngkha sai je man. Noani amolo borok rok Kaitorno kiriyaui sak motok twi sak muchuk twi tongkha hinwi sao. Borokno Isor, borokno Isor, Isor aswk kwrwi hinwi borok jephuru tongkha aphuru no Kaitor jolijagwi jotono swraimung bai twi bai khe sokomorwi paibai kha hinwi sao. Kaisa family ni bisingtwi se chwng tini teisa prithibi borok bangbaio. Aphuru simi se tini tabuk mura rok, lunga rok wngbai mani joto. O jora o se watwi twi phai khe sa, omo bagwi prithibi o 70% se twi kwbang. Twi kwbangma se. Hai phano twi ningnani simi se obab. Oro sao Kaitor borokno yagul suo tamni hinkhe borok Kaitorni kokno saui manmani abo borokni thani kwlai se Kaitorno abo borokni thani lai riui rikha hinwi sao. Isor Kaitor bolte Kokborok bai Isorno Kokborok bai Kaitor hino ta. Abo se. Isor tamo wngkha, bo je tongo hinwi bo borokno kwlaisa khe ri rikha hinwi sao. Kaitor tongo hinwi chwng aram se nokha saka tangwi sai mano. Swnamnaisa rok khoroksa tongo. O nokni malik khoroksa tongo, ang siniya je phano wngthung. Khoroksa tongo swnamnaisa. Aswk khe kwlaisa khlai rijak hinwi sao. Bisa sao Kaitor mol brum brum kwplai wngwi tongo, phiya bo soino Kaitor bororok o swngchar swnamjak phuruno simino abono saui mano. Mokol bai nukya phano abono kaham khe saui mano. Kaitor aswk swnammani manwirokno nugwi bororok abono saui mano. Abo baino bororokni bukhugo twi kupulung. Tasingo ang puila samani. Isor kwrwi hinwi sanairokni bukhugo twi kupulung wngnai hinwi sao paithakni salo. Ang aro thangnai. Chwng thwimani yagulo chini goti borok thangnai. Paithakni sal hinmani abo bobotwi sal. Mwthangjakmani hinmani abo bobotwi sal. Morke hinmani abo bobotwi. Chwng paithago thangnai, karon paithago jotoni bichar wngnai hinwi sao. Chwng uansugo, tini o ang horo ang kebo nukya, ang samung hamya khlai paikha, kebo nuknai kwrwi, kunu camera changnai kwrwi, nwng tongthogwi tongwi mano ta uansukdi. Aboni manthai, aboni paona o sakao thangwi rijaknai hinwi. Aboni bagwi o sakao thangwi rijakya sini sakang, tini ang kwthang tosoni, a je chayano ang tini no pairi pai mano, sujuk tongo. Aboni majra, o oporadhni majra maya song sakang, abono pairi pai mano sujuk tongo. Aboni bagwi borokni obosta oro sai tongo. Chwng sinai hwnwi bororok hino, aile borok siya gwja, borok Kaitor thangblangno suriyaui, borok thwiblang hai, eba toksa toktwi hai, eba wak tok hai, eba chibuk sindrai hai khe takjak mwtairokno se surilaio. Abo baino borokni sak motok twi samung sitra khlai thung hwnwi Kaitor borokno yakarwi rikha, hakhe borok kiching borok lachima singsa samung tanglai hwnwi sao. Kaitor bai chalkha. Chwng sumsok khlaimang, pap khlaimang, a papno kholobo, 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 tatal sakhe chwng o tatalno kholobo. Abo bai chwng Kaitor bai chalwi thangkha hinwi sao. Sakni muchungtwi chwng je khlai ba chini sakni muchungtwi se wngkha tabuk. Abo bai borok pap khlainani kiri lailiya. Hamya sanani kiri lailiya, borok butharna bai kiri lailiya. Abo Bible sao. Borok Kaitorno kok kubuino khibi laiwi kok tatalno khnalaio. Kaitor snammani manwirokno se borok khubo khulumo, subo suri laio, snamnaisano le suri laiya se hinya hinwi sao. Tini o ang bisas khlaio, chini nana song mai songo, chwngno mai chari rohornai. Hai diba? Chwng jephuru mai chao, eba mui chawano, ang o muino de hambai rino, o mui, nwng thokka do hinwi je hinno kebo. O mai, nwng thokka, nono hambai do hinwi. Abo to kebo hinglak bwle na, mui thokka khe tamo khainai, sabo mui songkha. Sabo mui songkha, sabo mai songkha. O malik, nono hambai do hinwi thik. Omo hai obostha wngkha chini borokni. Snamnaisa le snamwi rikha, a snamjakno se borok khulumwi tongkha. Ang obono snamwi rikha, ang le kusi kwrwi khe tabuk omo se borok. Obo bai se borok adan prodan khlai tong sio. Obo se ang jolinai. Ang se snamo bwle, o khumno se borok khulum tong, ang tamo khainai ba. Kaitor jolijaknai hinwi se. Abai kheno swngcharni joto manwi tini o joto sakni muchungtwi chwng khulum laimani, a Ishwarno khulumjak liya chwng. Bororok omo hai khlaima bai Kaitor borokno lachima singsa samung bijlao yakarwi rikha. Bwrwirok phano se borokni tongmung tongyaui tongmung bejoa wngwi tonglaio. Abo haino chalarokbo bwrwirok bai tongyaui chala bai chala belai tongmung hamya tongmani chala bai chala lachima singsa samung tangwi tonglaio, hakhe abo baino borok samung hamya tangma twino akol mano hinwi sa. Mane, swngcharni bororok papo aswk kheno kichik mang, kichik mang thangkha, norok khade khana chala bai chala hamjak laimani. Agartala o, Agartala o bwrwi chini Tiprajwkma nok bara tongmani, aro je malik, malik khe wajwkma. Hamjak lai sakagwi malaya jai wngwi tonglaikha. Nok bara naphuru bo doga solai se amai se nokni okhorwi thangphuru doga solai se ma tonglai se bwrwi bai bwrwi hamjak lai jai wngwi tongkha. Abo wngkha papni bwthai. Papni swraimung bo jaga thangte tong sing sai de man. Bororok abono neglect se khlaio. Abo bangnai no abo tabuk tol hinwi choliya bo. Papni bwthai se thai tongo. Tomung sitrao borok thangwi tongo. Kaijak sini thanglai phailaimani abo agi choro tongba tak bario. Abo norok normally abo bangnai ta jug salaijak kha, jug salaijak ya. Pap boni je varieties bo update wngwi thangte tongo, update wngwi thangte tongo. Tamo saiman buro tamo wngwi thang. Bisik se sitra wngwi thangte tongo swngchar. Papno bujidi. Papni obostha bisik sitra. Kebo oro pap kwrwi hinwi saima glak ang ek number o tongmani dorkar nangkhe. Sumsok gwnang kebo kwrwi oro, sum kwthar kebo kwrwi ro. Bebak papi. Khata twi di. Karon abo kubui kok no sao, ang nijebo papi. Borok matwi ni papi hinwi sao. Sing hamya nahana muchungo, lubongwi thango, kung sugwi thango, sak torwi thango, joliwo, buna muchungo, buthai sina muchungo. Er mane sini bisingo pap abo dundrugwi tongo. Aboni bagwi bororok Kaitorno gosina naiya ni bagwi Kaitor borokno kha sitra wngna bagwi yakarwi rikha, hakhe borok tongmung hamya tonglaio. Borok podre pod khe sitra samung hamya khlai mang tongo, borok khamai mang tongo, naislem mang tongo, borok musulai tongo, buthar laio, peret tikhlai laio. Kwbangma sumsokni kok oro chwng pori thang khe sai mannai, kwbangma tongmung hamya tatal samani, kung chukmani, sak tormani kwbangma je pap. Abo ang ning khlai tongya diba? Sabo khlaiya hinwi sanai oro? Borok matrino papi hinwi sao Bible o. Tamni ani je thwi, ani bisingo je thwi abo derai thangkha. Chwng ani cherai khoroknwi tongo. Ani a cherai khoroknwi hoito ba bumano solnai, hoito ba buphano solnai. Bo jodi buphano, hoito bumano solwi paikhe, mane bo mungsa se tubui phaikha buphano ba bumano, a thwi bai, a thwini je somporko, a thwiono papni probaho, a thwiono pap phaisok paikha ni sao. Ning tubui phaimani ya sani, ning kunu alada thwi namani ya, nini babu narani thwi, bupha narani thwi joto naro tongo tini o. Abo DNA akare sinaro thwio sok paikha pap. A pap boron thaikha phaikha mla Adom Hoban thaikha. Puila je borok, puila je Adom, puila je borok snamjaknai bwrwi bai chala bo naron se pap. Ni naro, anaro, anaro phaite, phaite, phaite tini swk jora. Saimi abo jan bisik je bari thangno, bisik je bari thangno. Aboni bagwi Bible sao, chwng bo poristiti mane chwng papi. A papni bagwi a je srishtikorta bai salkha, tamni saida man? Oro sao Isaiah 59:1-2, tamni bo bai chalkha, tamo karone. Kasing ang o buphani rwngthoma samani, abo bai tabuk chwng mili de wano. Isaiah 59:1-2. Page number kisa ma kaisa le. 997, 997. Oro sao naidi. Naidi Subraiyungni, mane Ishorni Ishor, Kaitorni Kaitor. Yak asik baraya, bo mathangwi manya ongnani, bini khunju asik nathongya, bo khanaya ongnani sing je Kaitorno khulumo, bo khunju khanai Kaitorni kwthwi ya. Kwthang Kaitor, nuknai Kaitor. Bo tamsa saiman, phiyaba norokni chayarok, norokno Kaitor bai swkak kani sao sing tini pap khlaiman bagwi. Sing jesek chaya khlairwk khlairwk Kaitor bai chalsinai sing. Norok muitu narwkdi. Ishwar kwthang bai, a pobitro Ishwar bai sing chalsinai karon bo pobitro, bo kwtharni kwtharni sao. Aboni bagwi sing bo bai chalrwk chalrwk tini swk jora sok paikha. Jesek pap khlaidi sing asing chalnai Kaitor bai. Kuno na tei gana o tei sing sogwi glak. Aboni bagwi berai to thangkha. Chaya tongwi thangkha sing pap o to klai thangkha. Tabuk o kachar majaro sino katharnani bagwi khoroksa borok tasing ang samani. 2023 bosor sakang. Khoroksa borok. Abo kebo ya. Abo sorbo shoktiman Ishwar. Nono ano Apha bai, Ishwar bai, ano katharnani bai kacharo phaikhani sao. Berai tongkha. Thangwi maya wngwi tongkha. Sing kha kiphilna muchungwi bo sing saisi maya, sing bo jaga chaya wngwi tongjak, saisi maya. Aboni bagwi katharnani bagwi khoroksa phaikha, amo kha Jisu Khristo. A Jisu Khristo sabo? Singro nayano Isaiah aroni no 6ni 3. Ang pornai. Oro sao, kwthar, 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 sengkrakrokni Subraiyung, bebak ha bini chwngsacha bai kuplung hwnwi sao. Suarirokni Kaitor, angelsrokni purirokni Kaitor, bo sorgo tongwi no kwthar, kwtharni bono mol brum brum, mol brum brum lobwi tong hwnwi sao. Tamni kwthar, kwthar, kwthar hwnwi pobitrota. Uri kathar chumjakya kwthaira. Twi ningjakya kathar abaiya. Je, jeni thani pap, bindu matro pap kwrwi, tatal kwrwi, abo wngkha Kaitor. Je kwthar, bo se Kaitor. Borok kwthar wngwi maya. Aboni bai Kaitor simi se kwthar. Aboni bai o kwtharni bagwi sumsok gwnang boni ganao tongwi maya wngwi thangkha. Pap khlainai borok bo bai tongwi maya wngwi thangkha. Derai to thangkha. Tabuk thik khlaina to nangnai ble. Aboni bagwi Jisu thik khlainani phaikha hinwi sao. Tamni bagwi mane ang kasing sana pogwi thangkha. Sing tasingo je pap khlaimani, pap to sing saimalaikha na. A papni manthai tamo saide man? Hibru 9ni 27 sao, salsa joto thwinai, thwimani yagulo bichar thumjaknai hinwi sao o papni bagwi. Ang pap khlaimani bagwi, a papni manthai tamo ang thwimani yagulo Kaitorni bwskango, Isor bwskango ma bachainai hinwi sao. Tamni bagwi bachanai hinmale oro sao, Malaki 4ni 1. O sal, chini bagwi thapa chakjakma hai khe phai tong hwnwi sao. Thapa chakjakma hai khe phai tongo, buphuru jani ang langma chowinai o horo kwlaino. Chini o life belai dangerous o tongo, belai kirima singsa o tongo. Ang yapri kaislai jodi thwi thangkha khe tini bo ayang Goria club o thwimani gotona khanao. Borok buphuru tamo wngwi thang thwi thang khe bo saimaya, kaham tosoni buphang kwlai phan thwi thango, current short wngwi phan thwi thango, imango kwrwi phan thwi thango, hai diba? Ang te mas kathang tongo no, 2 din kathang tongo, kebo guarantee rimano ba oro. Er mane kathang tosoni belai no emergency. Ang kathang tosoni a Kaitorni bicharo yoknani bagwi ang kunu de lama khlaikha. Nang khlaimano, nang kunu rang bai de khlaimano. Kunu lama de tong. Nate naituk kasing kunu ni robo. Ang je papi ble, ang tasing saka ble sing papi hinwi. A papni yoknani bagwi ang tamo khlaikha. Karon Bible sao bar bar no 2 Pitor 3ni 7 bo. Pap khlaimani abo borok thangma hwnmale horo khiklai rijaknai mol brum brum ni horo. Paiphlai o horni kundul, kirima singsa horni kundul. Abono wngkha tewaisa thwimung hwnwi sao. Sing ani o physical o bwsak tang thwinai. Hai phano tewaisa thwiphinai hinwi sao, abo wngkha phola. A thwinano kirijak borok tini dormo khlai tla. Ang kunu dormo no hamya samani ya, joto dormo kaham. Dormo borok tamni khlaiba karon yok thung a thwimungni yakni, morkini yakni, sabo aro khamwi tongnani muchungba. Aboni bagwi norokno sino jotono hamjagwi a maya gwnang Apha boni sajla khoroksa tamo wngkha mane a tasing samani kwthar kwthar aboni level o yakarwi Philip 2ni 6ni 8 o sao. Bo Isor phano Isor hai khe borok hai khe sakno sakno chikon khe ning ang hai, ning ang hai sadonto borok wngwi Jisuni mung nai phai khe hinwi sao. A Jisu abo kebo ya, norokno hamjaknai se. Norok hinwi mano abo Khristanrokni Kaitor hinwi, abo bul wngnai. Khristanni Kaitor ya, bo borokni Kaitor. Buphang waphangni Kaitor. Jotoni Kaitor, joto sristini bo malik. Bo prithibi chengjak chwng sakangno tongo. Mura hatai ongya kho aboni sakangno tongo hinwi sao. Boni bo wngkha bo self exist. Bo bai bo. Aboni bagwi bo Kaitor bono kebo swnamya. Bo nije nije apna. Aboni bagwi bo kwthar, kwthar hinphano bo tamo wngkha borok wngwi ma phaikha, borok wngwi phaimani yagulo wngkha khe chini joto pap, nini ani joto pap no tamo khlaikha, rujukha. Chini pap to khoma mana nangnai bwle, ang jehetu khoma khlai maliya, ang khoma nawi maliya, ang rang bai bo pap ni khoma maya, ang thuyo si pap tongkhe, ang tamo khlaina bono? Toksa ratharwi manglak, musuk ratharwi manglak, samung kaham khlai babo ani o thuyo pap tongo, abo ang yogwi manglak. Hai khlai tamo khlainai? A thuino ang suddhota ma khlainai. A thuino suddhota khlaina thang khe tamo khlaina nangnai? Borok kwthar khoroksa nangwi tongkha. Posu pakhini ya. Kintu a thui kwthar sabo rinai khe kebo ya. Kaitor borokno, borokni bwsakno chumkha hinwi sao. 100% Kaitor, phiya ba 100% borok ongwi prithibi o Jisuni mungnai prithibi o phaikha hinwi sao. Nini ani pap no joto chaya khlaimani, miyani, tinini tei khanani joto pap Jisuni saka o bisas khlaikha khe, ahini ya do, bisas khlai khe Jisuni saka o nini pap phini rijak kha hinwi sao. A phini rijakma bai Jisu tamo khlai khe male nini ani pap no naui ang thwina tongmani, ang saijakna tongmani, Kaitorni mokolo jolijakna tongmani, lachima singchakna tongmani Jisu ani bagwi lachi phunukjak kha, bo butharjak kha hinwi sao Kalbari kruso. Phainai 25 tarikh o Christmas, Jisu Khristo salsa phaimani salno chwng muitu khlainai. O salo achai kha o kok ya. Ishwarni kunu achaimani date tarik kwrwi. Bo chikon khlai achai phaimani abo hai ya, bo puilan simin tongo. Aboni bagwi bo borokno mwthangna bagwi phaikha. Aboni bagwi tamo wngkha male nini ani pap no bo sago rujukha. Thwikha. Ang thwina nangmani Jisu ani bagwi thwikha do. Tei tamo khlaikha male phobjakha. Phobjagwi 3 din yagulo thangwi bachakha. Saltamni salo thangwi bachakha. Aboni bagwi chwng tini calendar mano. Khristo purbo, Khristabdo. Norok pornai rok sai mannai. Abo kebo gosi wngya. AD BC. After death, before Christ. Calendar, chini yago je tongmani abo Jisu Khristo phaimani phang phang kwthang proman. Aboni karwi teibo proman tongo. Aboni bagwi tamo wngkha mane Jisu ani bagwi thwikha, saltam salo thangwi bachakha, bo sakha, je kebo porijak de gwnang de abo ya. Je kebo o boni bwkhano swlainani muchung kha khe, bo jodi sak sakno papi hinwi saimanwi tongkha khe, o papni manthai horo klai thai hinwi saimanwi tongkha khe, aboni khoma ekmatro Jisu hinwi saiman khe bo Jisuno je bisas khlainai rang kunu phan nangliya. Kunu phano dormo khlai nangliya, Jisu ani bagwi dormo khlaikha. Ani bagwi doron khlai paikha Jisu Khristo. A Jisuno je bisas khlainai boni pap khoma wngwi thangnai hinwi sao. Kisisa phano dendalno hinwi kisisa phano joto poriskar wngwi painai hinwi sao. Hakhe ang tahini je samani, ang kwthang tosini tini jodi ang Jisu bai somporko kaham wngwi ani papno khoma mani pai hwnkhe a thwimani yagulo ang tei bicharo khlai liya. Tasing ang samani. Thwinai, thwimani yagulo ani o phola Kaitorni bwskango thangnai sorgo tongnani bagwi nai. Mol brum brum chuknohao tongna bagwi ang bono khatijak sinai hinwi sao. Kintu ang pap khoma maya wngkha khe le ang thwimani yagulo bicharo bachainai. Aboni bagwi se ang Jisuno khulumnai. Aboni bagwi se ang Jisuno yachaknai. Last obono pori ma thakano. Tabuk tamo khlainai hinkha khe chwng saimano khuk bai, bwkha bai ang a Jisu ani bagwi thwikha, thangwi bachakha, abono bisas khlaima bai chwng mwthangjagwi mano, tei kunu khlai nangya. 2 din de 3 din de 1 second bai wngwi phai, wngwi thang mano. Ang jodi bwkha swlai kha khe. Last obono pori ma thak se wano. Samung 4:12. Oro sao, chwng je mukti mannani bagwi, muks manna bagwi moksha. Abo Sanskrit bai moksha hwno. Abono manna bagwi chwng tamo khlainai? 13 din, 5 din, 5 bar namaz, thuruksa rok. Mokka Modina thangnani nangno, na rang burung burung khiklai nangno, na mal mata kangma rina nangno, tamo khlai nang male thaching ang saka, kha bai khuk bai Jisuno bisas khlaima baino a mathangjakmano manwi mano hinwi sao. Hikhe iro sao, bini bisingtwi mane Jisuni bisingtwi simi se bororok mathangjagwi mano, tamni hinkhe chwng mathangjakna twi khe Kaitor o swngcharo borok thani boni mung simi se rijak kha hinwi sao. Tei kunu bumung kwrwi hinwi sao. Ang jodi mukti mana khe, okra rok tongbai rok khajani takhuk tei bukhuk song. Ang jodi mwthangjaknai norok muchungwi tongkha khe, ekmatro kaisa lama hinwi sao, tei kunu lama kwrwi hinwi sao. Kaisa no bumung rijak kha hinwi sao, abo wngkha Jisu. Jisuni name se ang o sorgo o thangnai. Tabuk, nomni ang Jisu kwrwi no. Ang thwimani yagulo ang sorgo gana thangkha. Jotono sorgo thana muchung hai diba? Kuno basra sar sakha nani babu norok kalai thakai na? Kebo saya mahai. Dorga nangkhe gari o siyano sorgiyo emon, sorgiyo emon ne. Kebo saya ani babu morke kalai thangkha ne. Kintu morke bo swnamjak kha ble. Kok nomni tabuk sing sorgo thangkha. Sorgo thangwi sorgo gate o thangkha. Aro je miriknai mirigwi tongkha. Ning aro hamnani thangnai, a miriknai singkha. Nono ang tamni bagwi habrinai? Ang nono sorgo to danai, kintu ang tamni bagwi habrinai, nong saide mano tam sanai? Tamo sajaknai tong do sagradi. Tamni bagwi ang nono sorgo danai? Bukhuk muthujagwi thang sing. O dino salsa ang kwrwino chari kha ble. A bai wngwi thangno. Ang toksa rathar kha ble. Wngwi thangno bai. Kaham khe singwi naidi bwkha bisingo. Aboni bagwi aswk no oro Jisu ano hamnani bagwi license rikha. Jisu ani papno suchakha, aswk abo bai se chwng habwi mannai. Ang bujinani bagwi saman se obo. Aswk wngthun, ani kokthai kok orono mathakha, twi thangno jora di.